Constraint bab 6. Definisinya yaitu batasan atau aturan yang ada pada tabel. Constraint mencegah penghapusan data dari satu tabel yang mempunyai keterkaitan dengan tabel yang lain. Sintaks penulisannya seperti ini: create table game.table, nama kolomnya tetap data tipe defaultnya, lalu dan seterusnya. Sintaks tulisan constraint seperti ini, misal create table, nama tabelnya employee, dalam kurung kolomnya employee ID, data tipenya number, defaultnya 6 dan seterusnya, job ID varchar 2 10.0 constraint emp ID pk, dan pemeriknya yaitu employee ID. Constraint not null. Satu kolom didefinisikan dengan constraint not null tidak boleh berisi nilai null. Kolom yang berfungsi sebagai kunci primer atau primary key otomatis tidak boleh null. Misalnya tabelnya seperti ini. Primary key-nya adalah employee ID. Ini tidak boleh ini tidak boleh null. Setelah penggunaan constraint not null, create table employee ID number varchar 6, last name varchar 2 25 not null, salary number 82, commission PCT number 2,2, hire date, last time MP hire date NN not null. Constraint unique. Constraint unique mendefinisikan suatu kolom jadi bersifat unik. Ilustrasi penggunaan constraint unique seperti ini. Ini ada tabelnya. Misal 08 Smith Smith ini diperbolehkan untuk unik. 09 Smith dan Smith tidak diperbolehkan karena tidak ada. Karena meskipun employee adanya beda, tetapi ada Smith sama Smith masih udah ada. Perintah pembuatan tabel. Create table employee ID number 6, last name varchar 2 25 not null, email varchar 2 25, salary number 8,2, commission PCT number 2,2, hire date not null, constraint MP email UK unique. Emailnya adalah unique. Constraint primary key. Constraint primary key membentuk key yang unik untuk satu tabel. Kolom yang didefinisikan sebagai primary key akan mengidentifikasi suatu baris data menjadi unik. Setelah penggunaan constraint primary key seperti ini: create table, nama table department ID kolom, numbernya ada data tipe, ini adalah default data tipenya yaitu 4, dan seterusnya seperti ini. Selanjutnya, ilustrasi penggunaan constraint primary key. Departemen ID adalah primary key-nya. Nah, data yang ini public accounting diinsertkan ke dalam tabel ini. Nah, yang ini tidak boleh null. Jika ini dimasukkan, ini tidak bisa dimasukkan karena nilainya null. Dan ini 50 finish 1400 juga tidak dapat dimasukkan ke dalam tabel ini karena primary key-nya ini 50 sudah ada seperti ini. Constraint foreign key. Foreign key constraint didefinisikan pada suatu kolom yang ada pada suatu tabel, di mana kolom tersebut juga dimiliki oleh tabel yang lain sebagai suatu primary key. Ilustrasinya seperti ini. Departemen ID adalah foreign key yang mengacu pada departemen ID yang ini primary key-nya. Ini adalah tabel departemen dan ini adalah tabel employee. Departemen ID pada tabel departemen ini berhubungan dengan departemen ID yang dari tabel employee. Lalu umpamanya 200 Ford ini diinsertkan dalam tabel sebelumnya. Ini tidak diperbolehkan karena nilai 9 tidak ada. Karena yang di atas satu Ford 60 belum ada nilainya, maka dapat dimasukkan. Pembuatan tabel untuk ilustrasi di atas seperti ini. Create table employee ID number 6, last name varchar 2 25 not null,
email voucher 225, salary number 82, commission PCT number 22, date 0, department ID nomor 4, constraint MP DPFK foreign key department ID, differences department dalam kolom department ID dalam kolomnya, ini ada tabelnya. Constraint EMP email OK unique, ini kolomnya unique, yaitu emailnya unique. Lalu keyword dari constraint foreign key. Berikut ini keyword yang ada pada constraint foreign key. Foreign key mendefinisikan kolom yang ada pada tabel anak. Differences mengidentifikasi tabel dalam kolom dan dalam tabel induk. On delete cascade, penghapusan baris dependen dalam tabel anak pada saat sebuah baris pada tabel induk dihapus. On delete set 0, mengkonversi dependen foreign key ke nilai 0. Constraint check. Constraint check digunakan untuk mendefinisikan suatu kondisi yang harus dipenuhi oleh tiap baris data dalam tabel. Contohnya seperti ini: salary number 2, constraint EMP salary min check salary lebih dari 0. Ini adalah not 0. Menambahkan suatu constraint. Untuk menambahkan suatu constraint digunakan perintah alter tabel. Cara sintaknya yaitu alter tabel, nama tabel, add constraintnya, nama yang akan dikonstrainkan, tipe data, lalu nama kolomnya. Menambahkan constraint. Misal ditambahkan constraint foreign key pada tabel employee yang menunjukkan bahwa data manager harus valid atau berasal dari tabel employee. Alter tabel, nama tabel, add constraint, nama kolomnya, foreign key, nama kolomnya, references employee adalah tabelnya, employee ID atau kolomnya, tabel, maka hasilnya tabel alter. Menghapus constraint. Untuk menghapus satu constraint juga digunakan perintah alter tabel. Cara penulisannya seperti ini, yaitu alter tabel, nama tabel, drop constraintnya, tipe atau tipe constraint, lalu nama kolomnya. Untuk menghapus constraint manager dari tabel employee seperti ini: alter tabel, nama tabelnya, drop constraint, nama kolomnya, maka hasilnya tabel alter. Untuk menghapus constraint primary key pada tabel department, saya menghapus asosiasi constraint foreign key pada kolom employee department ID. Seperti ini SQL-nya, yaitu alter tabel, nama tabelnya department, drop primary key cascade, maka hasilnya tabel alter. Disable constraint. Untuk mengaktifkan constraint digunakan clause disable. Pilihan cascade digunakan untuk disable dependent integrity constraint. Seperti ini SQL-nya: alter table, nama tabelnya employee, disable constraint, kolomnya EMP DPK cascade, lalu hasilnya tabel alter, maka ini akan di disable. Selanjutnya, untuk mengenable constraint. Untuk mengaktifkan kembali constraint digunakan clause enable. Sama seperti tadi, yang saja disable dan di-enable diganti enable. Cascading constraint. Clause cascade constraint digunakan dengan clause drop column. Clause cascade constraint menghapus semua referensial integrity constraint yang merefer ke primary dan unique key yang didefinisikan pada kolom yang dihapus. Seperti ini: alter tabel, nama tabel data 1, drop PK dalam primary key, cascade constraint, lalu hasilnya akan tabel alter. Selanjutnya alter tabel, nama tabelnya data 1, drop primary key, FK ada foreign key, 1 ada kolomnya, cascade constraint. Menampilkan constraint. Tabel user constraint menyimpan informasi tentang constraint. Kolom tipe constraint type dapat berisi untuk constraint check, R untuk reference integrity atau foreign key, P untuk primary key, U atau constraint unique. SQL seperti ini: select constraint name, constraint type, search condition from user constraint, where tabel, nama employee, maka hasilnya dapat seperti ini. Selanjutnya, menampilkan kolom yang berasosiasi dengan suatu constraint. Berikut ini untuk menampilkan yang berasosiasi dengan suatu nama kolom, nama suatu constraint yang ada pada view user column. SQL-nya: select constraint name, column name from user column, where tabel name sama dengan employee, maka hasilnya
seperti ini.